Hello guys, apni khan sob manu ami la channel te welcome kuri ase. Aji ekta apni khan ke video, short video ani bole mon thaka toh, specially for drivers khan nimite hobo. Aru jodi apni driver nohoi koile bi, enika la situation te ek din tu ami khan para manu ke modot kuri bole para laga ekta video ase. Etu para sob manu para mon di kena sai dibi de koi kena etu bi koi di ase. Etu dunia bodli kura nishina, etia toh bishi manu theng para na berai, hoile bi sob manu la ghor te gari rakhi kena hodai gari para hi ja ah kura laga enika dunia hoi jaise. Toh hoile bi sob manu toh banabole jani kena nohoile bi idea thaki kena gari chola manu toh nohoi. Hoile bi kunba toh just drive kuribole para para hi gari cholai kena berai thake. Rasta te bia hoise koile bi, nohoile bi dukh paise koile bi, eku banabole napara manu bi bishi bhag thake. Etu khan nimite ekta ami kobole mon thaka toh, ajikali toh gorom season bi ahi jaise, aro temperature bi etu nishina bishi high hoi jaise. Ami khan gari berai thaka time te anytime ami khan la gari opor te ki happen hobo ami khan kobo napare. Hoile bi ajikali ami khan para dikhi thaka nohoile bi jani thaka ekta kobole mon thaka toh hoile, kunba gari tu khara kuri thaki kena bi achanak ju olai jai, nohoile bi running ekta te bi achanak ju olai jai. Etu nimite ami kobole mon ase, jodi gari toh hoise koile toh running kura time te hoile bi, khara kura time te hoile bi, ju olaise koile toh, gari opor te ju olaise koile toh, etu wiring laga problem hi hobo. Etu para ki laga part para ju olai thakile bi, ami khan ekta kam kuribole thaka toh hoile toh, first of all, ami khan ju mitabole koshish nakuribi, hoile bi bonnet khulibi aro tai laga battery toh hoile disconnect kuribole try kuribi koi kena ami kobole mon ase. Kile mane, ami khan sob jane ase, gari tu current para hi cholai ase, aro current para hi start kure, aro etu nishina without battery, without current toh hoile gari tu cholabole impossible ase. Toh ami khan ketia battery post te sabo, negative positive thakibo, aro negative tu hoile direct tai laga gari laga body te connect kuri kena thakibo. Ami battery opor te bi ami dikhai kena apni khan ke koi dibo. Etu ase battery la system. Etu hoise positive aro etu hoise negative. Toh negative laga post para sabi, enika tai laga body te connect kuri kena ase. Toh tai laga body tu hoile kuntu part te chuile bi tai tu negative hi thakibo. Toh always tai tu connect kuri kena thakibo. Aro jodi etu positive line para loi jai kena tai laga body te chuise koile toh ju olabo. Enika ase. Toh etu tu company para hi enika bana laga ase, ami khan self modification laga bi nohoi, hoile bi tai bana time te para enika bana laga ase. Etu para ketia wiring te olop chinta thakibo, nohoile bi olop dhila thakibo, ketia tai kissing hoi jabo, ju hi form hoi jabo. Ju form hoise koile toh, etu khan toh hoile copper wire ase, etu khan toh eni para toh mitabole naparibo, hoile bi tai toh ju hi form kuri kena ju hi olai jabole ase. Etu para ami khan first of all ki kobo, ki kuribo koise koile toh koa nishina ahi kena tai laga battery post, tai laga battery post etu hi disconnect kuribo lage. Enika hoise koile toh ami khan ju mitabole paribo. Koa nishina sobse age battery disconnect kuribo lage. Aro disconnect kura piche te ami khan kuntu jaga te ju ola ase etu tu ami khan mitabole koshish kuribo lage. Etu para aha din te ami khan la opor te happen kurile bi, manu la gari opor te happen kurile bi, etu tu ami khan mon te thaki kena ekta para ekta moto bachi kuribo de koi kena etu janai di ase.